Et salut tout le monde, c'est Canou. On se retrouve aujourd'hui avec Skydred Hello. pour un coffret Ronflex V. Et comme vous pouvez le voir, hop là, la grosse carte Ronflex toute derrière qui est vraiment trop stylée avec la petite devant. Elle est magnifique. Et aujourd'hui, on va bien sûr la déballer. Et en plus de ça, il y aura 4 boosters. Alors là, les boosters, je sais plus trop ce que c'est le nom de la série. Évolution. Évolution Céleste. Évolution Céleste. Donc il y en aura 4. Et c'est parti, on se retrouve juste après et on vous les montre. Et les amis, ça y est, voici comment ça se présente une fois déballé. On a la petite carte Ronflex V qui est vraiment très stylée. Je vais encore essayer de l'approcher, voilà. Qui est vraiment stylée. Avec les petits reflets. Et derrière, forcément, la carte avec le code. Et le gros Ronflex. Alors là, par contre, il faut que je me mette loin, sinon vous voyez pas tout. La carte de compétition, quoi. Ouais, la grosse carte de compétition, comme le Ronflex, hein, vraiment très gros, très grande. Et très stylée. Très stylée. Là, je la mets vraiment. Je vais vraiment vous l'allonger pour que vous la voyez, parce qu'elle est tellement grande que. Et pareil, elle est vraiment. Ah, elle va vous manger. C'est trop stylé. Et derrière, on a 4 boosters. Alors, je vous avais dit tout à l'heure qu'il n'y avait que Évolution Céleste, mais pas du tout. Il y a Évolution Céleste, une éclipse cosmique, encore une Évolution Céleste, et Voltage éclatant. Donc, on a quand même pas mal à faire. 4 petits boosters. Un petit choix personnel que tu préfères? Je te laisse choisir. En vrai? Allez, bah, je vais prendre l'éclipse cosmique avec Dialga et Palkia. Oh, j'aime bien. Oh, elle est belle. Ouais. Et je te laisse dire, bien sûr, Chauve-sourire. les Pokémon. Quanton. Oups. Sucroquin. Tadmorph d'Alola. Elle est jolie. Ouais. Limagma. Énergie-Eau. J'allais le dire. Dresseur Attaque Suprême. Dresseur Dracosélite. Je connaissais pas celle-là. Ah, moi non plus. Terraclope. Oh, Elle est jolie. Elle est jolie celle-là. Bébé Kai en reverse. Je crois que là derrière j'ai spoilé sans Elle est vouloir le jolie. styler. C'est vrai. Oh, Ah ouais, pas mal. Guzma et Pectorius Dresseur. Oh, je sais pas du tout si. Elle est pas mal, ouais. Ouais, elle est stylée. Oh ouais, elle est belle. Elle est vraiment belle T'as bien celle-ci. choisi, ouais. Ouais, j'ai bien choisi pour le coup. J'adore celle-là par contre. Dommage que c'est pas un Pokémon. Ah, Elle est celle-là. magnifique, ouais. Ça fait les deux. On fait les deux. Et oui, ça prend les deux. Voilà les deux dernières. Vraiment un carte dresseur qui est très stylé. Ça commence bien. Et ça commence bien. Hop, je te laisse choisir celui que tu veux présenter. C'est dur quand même. Hop là. Allez, voltage éclatant. Voltage éclatant. Je remets les deux sur le côté. Merci beaucoup, assistante. Hop, on met ça sur le côté. Ça de l'autre côté encore. Hop, comme d'habitude. Tout là. Si je ne me trompe pas. Hop, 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 hop. On va C'est rapprocher. parti pour Evoli, Evoli. Riolu, Oh, il est beau. Kellocroc. Il est dur celui-là à dire. Non, ça va. Polichombre, Oh, Miasme. ça c'est énergie acier. Voilà. Bah encore une, je crois. Énergie acier, mais c'est pas la même, enfin c'est une carte différente. Limonde de Galar. De Saint-Terrain, Dresseur, Terme et Ludester. Wow. Medina, En reverse, elle est belle. elles sont bien trop stylées. Et la dernière, une rare, Ninjask. Ok, bon là celle-ci, un petit peu moins de beau sur la fin. Mais ça reste toujours classe. Il en reste que 2. À toi de choisir. Je vais prendre celle-ci, parce que je sais que t'aimes bien celle-là. Donc, je vais prendre celle que t'aimes le Bah, moins. voyons. Ça c'est pour le dernier. Hop là, ça, comme d'habitude à gauche, ça à droite. Tac tac tac. On reprend 4. On remet ici. J'ai toujours peur de les glisser au mauvais endroit. Et on commence. Oh, il est beau. Ouais, pas mal. Tout mignon. T'es dur ça. Oh, j'adore. À toi. Exagèle. Exagère. Oh, Goupilou. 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 Elle est jolie.
Ah, ça, Krabicoque. en chanceux. De quoi un chanceux? Pokémon Go, oui, c'est chanceux. vrai. Furégongle. Oh, ça c'est... Tout à l'heure j'ai dit acier, mais je crois que c'est peut-être ténèbres celle-là. Acier, ténèbres, ouais. Énergie, ténèbres. Nocturne. Usaring. Krabarak. Granipio. En reverse. Bien stylé. Et derrière... Ah, Faramp. Farampar. Qui s'amuse sur la colline. Bon, plus qu'une. Hop là. Allez, la dernière. Mon assistante vous préparez ceci. Allez, hein, porte-nous chance. Petit dernier, s'il te plaît. On y croit. On y croit, on croise les doigts. Et clic. C'est plus simple comme ça. Oh, le disque. Tout beau. Granipio. Oh, Parcours. Oh, il est trop Qui est stylé. marrant. Flabébé. Fla bébé. Oups. Ils veulent tous partir en Ouais, même temps. voilà. Carvana. Caravana. Énergie feu. Non. Si, c'est feu ça. Ah, c'est combat peut-être. Voilà, oui, combat. oui, Parce qu'il y a le point, bien vu. Oh, Picoros. Point final. J'aime bien. Dresseur Rêve Ball. Ball. Résolution Amaryllis, dresseur. Oh, Tentacool, Reverse. trop stylé. Pas mal, ouais. Et la dernière, Oh. c'est Tropius. Voilà, pour les dernières, on n'a pas eu grand chose, mais on a quand même eu une belle dresseur Ça va encore. qui est tout au loin. Alors là, je sais pas si je vais pouvoir la retrouver tout de suite. Hop là, ma dresseur, hop là. Qui est ici, focus, focus, focus. Qui est vraiment trop stylé de ouf. Voilà, j'ai enfin le focus. Hein. Moi, c'est celle d'après que j'aime bien. C'est celle d'après que t'aimes bien? Ouais, ouais, ouais. Donc c'est celle-ci. Celle-là, ouais. Vraiment trop stylé. Bébé caille. Bon voilà les amis, en tout cas j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à dire en commentaire si vous avez aimé et si vous en voulez d'autres. Sur ce, on vous dit à la prochaine et salut tout le monde. Ciao.